Venga, a probar la escopeta. Esto majo, dice, hostia, Heisenberg aquí. Y yo digo, sí, qué pico, Vamos. Venga. Bueno. Yo no llevo tarjeta. Pilla, pilla. Me ha tocado la misma que antes. ¿Las cartas? ¿Vamos por ahí con la leche o qué? Cago en la puta, ya, tío, que se me ha olvidado. Venga, corre. Ven, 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 Nacho. Vale, verdes, verdes. No sé si me ha dado, pero bueno, me voy a dar muerto, no pasa nada. Ah, ¿y yo te he dado? Vale. ¿Me das tu tarjeta, por favor? Gracias, compañero. ¿Tienes, Jaime? ¿Entramos? Vamos adentro. Espérate. Seco. Voy a entrar. Jaime por la derecha. Me he cargado uno arriba. Muerto. 9, 30. Muerto sale. Corto. Bueno, está. Tan. Entró la nave en la que estábamos. Cuatro por una Q. Hostia, me cago. Saliendo de respawn. Jaime, posición.
Sí, a mí me han matado antes en la nave. Ostras. Como para asomarme. ¡Muerto! Vale, muertos aquí. La colección. Vale, acaban de matar a un compañero mío porque lo he oído. Lo he oído gritar. Aquí estoy, recién revivido. Había fiesta ahí dentro, ¿eh? Sí, había fiesta. Estamos al final de la nave a la derecha. Vale, avanzo, ¿eh? Te cubro esta puerta, Nacho, si quieres avanzar. Sí, vamos a esperar a Jaime, que venía ahora, y así entramos los tres. Jaime, si te esperamos para entrar a la nave. Jorge, entro. Bueno, espérate, si entra Jaime a saco, igual entro con él, ¿eh? Seguidme. ¡Muerto! 1, 2, 29 y 30. Ahí ese. Han caído dos ahí dentro. Vale, gracias. Ahí dentro, ¿eh? Me he cargado, espera, había un tercero. ¡Muerto! Buena. 1, 2. ¿Muerto? ¿Buena? Oye, ruidos también. Sí. No soy yo, no. Le echaríamos la culpa a Juan en estos momentos, Ya vamos, ves. pero ¡Ah, puto Juan! desde casa hasta allí. Ya ¿Te ves. imaginas? Tío, me está volando hoy. Tenemos, tío. Buah, elige. Pues tiramos a las coberturas, pero yo saldría por ahí. Vale. ¿Cómo está la cosa? ¿Puede ser de arriba? ¿Qué pasa? ¿Cómo ha ido? ¿Ya? Bien, tío. Espera, tío. ¿Ahí o qué? Vaya por... Esto, o sea, ya es que la has sacado al aire, ¿no? ¿Qué ha pasado? Ah, no. Pones así, a veces se rasca. No, pero lo he probado en auto, me dice el tío, prueba en auto y... ¿Qué has hecho? Le cambio el cargador. Ah, A ver si es el cargador que... déjame. que lo puedo hacer. Qué ganas de estropearme todas las réplicas. Sí, ¿eh?